Perkenalkan, saya Muhammad Fajar ya. Saya dari 12 LK2. Di sini saya akan melakukan tindakan relaksasi napas dalam dan batuk efektif kepada Tuan M yang berusia 32 tahun. Saya telah mengkaji diri, saya telah mengkaji data pasien, dan saya sudah menyiapkan alat. Alatnya ada baki, di dalam baki ada hand sanitizer, Bangkok, terus cup berisi handscoon, gelas berisi air hangat, dan bukal. Terus di sini ada apron dan handuk kecil. Di sini juga ada pelak berisi handuk kecil. Selanjutnya saya akan mencuci tangan. Permisi Bapak, selamat siang. Apakah benar Bapak ya? Bisa pulang tadi Pak? Disebutkan tanggal lahirnya? Bapak boleh, usia 32 tahun ya Pak ya? Bapak aku kasih punya penanggalan saya. Bapak perkenalkan, saya perawat pagi. Di sini saya bertugas pada si pagi ya Pak ya? Mulai pukul 7 sampai jam 12 siang. Kalau mau sesuatu, Bapak bisa menyatakan bisa kita ke Bapak, atau keluarga Bapak bisa memanggil saya di ruang perawat ya Pak. Apakah sebelumnya Bapak tahu tujuan saya ke sini untuk apa? Tujuan saya ke sini yaitu untuk melakukan tindakan napas dalam dan untuk efektif ya Pak ya. Tindakan kurang lebih 10 sampai 15 menit. Tindakannya di tempat tidur saya ya Pak ya, kita bersedia. Jadi kita bersedia saya izin mengambil alat terlebih dahulu ya Pak ya, kalau dia tinggal 5 menit. Jadi Pak. Bisa total lagi tindakan diri, saya ingin memulai tindakannya Pak ya. Sebelumnya saya izin untuk mencuci tangan dan menggunakan hand sanitizer ya. Bapak bisa mulai tindakannya. Bapak bisa duduk. Saya bantu ya Pak ya. Dan di sini saya sudah membuat diri saya sendiri, saya sudah membuat pasien dan saya siap untuk melakukan tindakan. Napas dalam dan batuk efektif pada pasien berdiabetes nomor berumur 23 tahun
di sini saya akan memperkenalkan saya sudah mengkaji diri, saya sudah baca data pasien, saya sudah cuci tangan, dan saya siap melakukan tindakan. Di sini saya akan menggunakan alat-alat bal, ada pom membersihkan ampun, ada gelas yang nanti akan diisi air hangat, dan ada hand sanitizer, instrumen, ini ada apron, ada kecil, ada kerak yang bersihkan yang kecil. Nah, di sini saya sudah membagi diri, saya sudah baca data pasien, dan saya akan suaranya biar. Selanjutnya itu tindakan untuk napas dalam ya Pak ya. Saya akan menjelaskan instruksinya terlebih dahulu ya Pak ya. Nanti Bapak tarik napas selama 3 detik, terus tahan selama 3 detik, dan hembuskan selama 7 detik ya Pak ya. Lakukan itu selama 3 kali ya Pak ya. Nah, yang ketiga itu nanti Bapak langsung bantukan saya Pak ya untuk mengeluarkan darah luka ya Pak ya. Kalau sudah mengerti, nanti Bapak tinggal ikuti instruksi dari saya Pak ya. Pak nanti, baik Pak, sekarang Bapak ikuti instruksi dari saya Pak ya. Tarik napasnya Pak. Bawa lagi ya Pak. Bawa lagi Pak, sekali lagi. Tarik napas. Kupas sekali lagi ya Pak ya. 1, 2, 3. Langsung bantukan Pak. Baik ya Pak ya. Terus tindakannya sudah selesai ya Pak ya. Saya jadi rapikan alat ya Pak ya. Baik Pak, saya izin melepaskan apa yang dulu. Baik Bapak, tindakannya sudah selesai. Bapak mau duduk saja. Posisinya mau duduk atau mau berbaring? Berbaring gitu kayak Bapak boleh geser ke sini. Bapak gimana perasaannya? Sudah lebih nyaman ya Pak ya? Terus gatal tenggorokan aja Pak ya? Terus saya permisi untuk kembali ke ruangannya Pak ya. Jika Bapak membutuhkan sesuatu, Bapak bisa memacet dulu di samping tempat duduk Bapak, atau keluarga Bapak bisa memanggil di ruang perawat ya Pak ya. Ini sih. Setelah selesai melakukan tindakan relaksasi napas dalam dan batuk efektif kepada Tuan M yang berusia 32 tahun. Saya lihat pasien sudah bisa bernapas dengan lega dan sudah bisa mengeluarkan dahak. Pasien juga mengatakan sudah bisa bernapas dengan nyaman dan sudah tidak batuk-batuk lagi. Terima kasih.